E lata i le 300 tupulaga talavou o le atunuu na latou patipatia le faamanatuina o le aso o tupulaga o lenei tausaga ma le faamoemoe autu o le Malo e ala mai i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai o Tupulaga o le atunuu, o le lumanai manuia lea o le atinae o Samoa. O le Ofisa Sili o lea Matagaluega a le Malo na saunoa i le faailogaina o le aso o tupulaga, le Samoa Youth Development Day. O le faamoemoe o lenei aso, faaautu e faapea, ia folau ma se lelei, auā o ape foe uma e see ai le tatou vaa. O lenei faamoemoe o le Youth Development Day po o le aso e tapue ai se lelei mo tupulaga talavou, e le na o se aso faailoga, a o se aso ma se auala e tapue, faasoa ma auiliili ai auala metotia, fesoasoani ai i le matimatiga o le upega mo se lumanai manuia o tupulaga talavou, tupulaga Samoa mo Samoa manuia. O le autu o polokalame o tausaga ua tuanai sa faaautu e faapea: Matimatiga mo se taeao manuia. Matimatiga mo se taeao manuia. A o nisi vaega sa mafai ona aoao mai finagalo o tupulaga talavou i polokalame o le tausaga ua tuanai, e aofia ai le faatuina o le Komiti Faufautua a Tupulaga Talavou o Samoa po o le Samoa Youth Advisory Group that was endorsed by the Cabinet. Faamalosia auala ma puipuiga i fualaau faasaina ma aafiaga o le mafaufau, faatino ai le koneseti o le Say No to Violence and Drugs. Ua atinaeina ai foi se paaga ma le UNDP o le Youth Specialist mo le Matagaluega e faatupeina e le UNDP. Ia ma polokalame ma poloketi mo tupulaga talavou, faalauteleina ai avanoa tau tamaoaiga ma faaleleia ai le soifua manuia. Le Afioga Loau Donina Tilivaa, o ia le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai, i se vaega o lana saunoaga autu e tatala ai polokalame o le aso o tupulaga talavou o lenei tausaga. O le Aso Faraile nei e faamoemoe e faia ai se polokalame faapea mo tupulaga i lo tatou motu i Savaii. Ua i ai nei suiga i faamaumauga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i le aofaiga o tagata palota ua faamauina mo le lola autu, auā le faiga palota tele i le aso 29 o le masina nei. O lea numera ua aofia ai ma le 16 o tagata palota mai le itumalo o Falealupo na fesiligia lo latou agavaa e ala i se tagi sa i luma o le faamasinoga. Faamalulu atu i le numera na ou avatua i le tatou feiloaiga muamua, a, e le i maea ona aveese ai tagata foi ia ua maliliu ma, a. Numera na ou avatu na last week, 102, 300, 236, a. Ia, e le i, o lea na avatu le numera ae le i maea lelei le faaveesega o tagata maliliu, a, ia, ma toe tuu tonu le 16 lea, a, lea ua a Falealupo lea ua toe ave i tua le latou mataupu. O le tatou numera la lea lea ua taoto mai nei, 101 981. 101 981. O le numera la lena lea ua i ai, na e 87%, a, 87% o le aofaiga foi lele lea na 117,225 lea na aumai mai le mai le Matagaluega o Faamaumauga, tagata uma na, le voting population na mai le 2021 e tau mai le taimi nei. Ae pei lava foi ona silafia, o lea ua aveese ai tagata foi ia e le atoa le 21 i le aso 30 a, o Aokuso seia tau ia Aperila tausaga lea, aua na i ai tagata sa resitala mai, sa pre-register. Le faamoemoe a tatou sa i ai faapea o Aperila tausaga lea e fai ai le palota, ia peitai ane, ia lea ua faavavevave ona fai, ia ua le eligible ai la nai tagata na. A atoa lana 21 i le aso 30 alu nai tua. So o le tatou numera la lea, this is the final number. Lea ua lolomi ai tatou lola, 101 981. O nisi o tapenaga ua faailoa e le Komesina o Faiga Palota, le Afioga a Toleafoa Tuiafelolo Alexander John Stanley, o aoaoga mo le au vaavaai palota mo sui tauva lea e taua o scrutineers. O le vaiaso nei ua amata ai lea aoaoga i lo tatou motu i Savaii, ma le faamoemoe a maea ona see mai lea i le motu o Upolu. O nisi o aiaiga sa faatonu folau ai le galuega a Tusitala ma le au faasalalau i le faalauiloaina o taualumaga o faiga palota o le tatou atunuu i tausaga ua mavae, aemaise lava i le palota tele mulimuli i le tausaga e 2021, ua faafaigofie nei ina ua toe fetuutuunai i le va lea o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota ma le Faalapotopotoga po o le Asosi o Tusitala ma le au faasalalau i lo tatou atunuu. O se tasi o aiaiga saili tata i ai lea galuega, o le 100 mita o le mamao lea i le va o le fale palota ma le vaega e tu atu ai le pueata ma se tusitala e faatino le galuega. O lea ua tuu mai i lalo i le 50 mita le mamao ma ua malilie i ai le asosi ma le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ua i ai ma nisi o aiaiga ua toe fetuutuunai i le autū e faafaigofie le galuega a tusitala ma le au faasalalau. Ua saini ai la ma se maliega po o se Memorandum of Understanding le MOU e faamautu ai lea suiga i le faamoemoe e saga faaleleia atili ai le mafutaga a le asosi ma lea auaunaga taua a le Malo i le lumanai. Ia, e fou lenei taeao ona o le tatou sainiga feagaiga lea ua maea ona faatino lenei taeao, ma o le taimi muamua foi lenei ua fai ai se mea faapenei i le va o le Ofisa o Faiga Palota ia ma le Asosi Tusitala a Samoa po o le Aufaasalalau. Ia ma e momoli ai le agaga faafetai i le Afioga i le Komesina ona o le taliaina foi o se ni suiga na tuuina mai i le drafts lea na aumai, ia e le i faigofie foi le taimi na soalaupule ai le mataupu ona o le tele, la e silafia foi e le tatou vasega ia faafitauli sa feagai ma tatou tausaga ua tele. Ia a o lea ua i ai suiga nei, ma ou te talitonu o le a faapena ona faafaigofie ona tatou galulue soosootauau ma le Ofisa o Faiga Palota i le faatinoina o tatou pitolaau, ia aua foi le tautuaina o le atunuu. O le Memorandum of Understanding lea e uma pe a uma tatou palota. A ou te lagona i le agai i luma e fai se isi tatou MOU mo le agai i luma e faaauau ai pea le tatou faiga paaga foi lele. Ma taua le galuega a le au tusitala ma le au faasalalau. Aua i mua o Malo faatemokarasi, silafia foi e pei o tatou, e tolu ona pillars tetele lava, o le faigamalo, o le Palemene, ia ma le Tulafono, Faamasinoga. A o le isi ona pillar tele lava, ia o le au faasalalau ma le au tusitala. A o le taua lena o galuega faasalalau ma le tusitala o le siaki, pei se siaki foi lea o pillars ia e tolu, o le faigamalo, Palemene ma le Faamasinoga. O le lipotiina lea o le faatinoga o galuega po o lelei, po o manino, e le tau e le ufaa foi lea po o transparency, po o accountable, ia faapena foi le good governance. E pei o upu na o lo o afifi i totonu, lea e pei e mafuli ai le galuega tusitala ma le au faasalalau i lou lea iloa, e o e tilotilo ma mataitu ia ma lipoti. Ia, a o le taua foi o ia mea, a i ai ni mea e tulai mai i le galuega a le Ofisa o Faiga Palota, ia e ao foi ona vave ona faailoa mai foi e outou, ia ona faapena foi lea ona tilotilo i ai ma avatu le faamatalaga foi lele i tulaga o galuega. Ni finagalo faaalia mai le Komesina o Faiga Palota, le Afioga a Toleafoa Tuiafelolo Alexander John Stanley, ma le Tamaitai Pelesitene o le Asosi o Tusitala ma le Au Faasalalau a le Atunuu, Taliilagi Keresoma, ina ua maea sainia le maliega. O tala ia o lenei aso, soifua. Toe faafofoga le malu o le atunuu le auina atu mulimuli o tatou tala e pei ona faafofoga i le aso i le tautua mai o Tagavaia TPL Tagavaia agalelei le Alii i lo outou soifua momoli atu so matou ola i le aso a taeao. Toe faafofoga se faafofoga o tala mai si o tatou atunuu i Samoa. Tauvaga le tala le tau mo le silafia le mamalu o le tatou atunuu o lo outou mau vela faamauina le maualuga o lo o i ai Aukilani 14. Le mafanafana o lo o i ai Aukilani o lona malu i le po manaia le malulu 5 lona maulalo. O le saviliagi mai sau sisifo ma atagofie le sulu o le la o lenei aso. Ia le lava fai mai e moli aua o nisi vaega o Aukilani. O uiga foi na o le tau i le aso a taeao, manaia le sulu o le la 15. Le vela faamauina mo a taeao i le aso Faraile, aua o nisi vaega o Aukilani. 5 lona malulu le po. Faasolo atu le aso Toonai pauti i Muga auaoa 16 le vela faamauina. I le aso Toonai ma lona malu le po e 8 lona maulalo feololo. Uiga foi na o le tau e faaoowina atu le aso Sa. Ae le vao ia le tatou o tapuai le alii pauti i Muga auaoa le aso Sa. Ia, o lona vela faamauina 16 o lona malu le po e 10. Savaiga le gataifale mo latou tapena i ai. Ea, faaletonu tau ne so, wa taeao manaia. Le aso Faraile, aso Toonai, aso Saeo, le aso Gafua. Ia, ua lava nei seetia le malu o le tai taeao. Ia, e tapena mea ua e silafia, ave i luga o lou sa, fai o lou faaola manaia, telefoni feaveai manaia, o a ni pe tupu mai. Na e tapena i ai fautuaga le Water Safety New Zealand, Maritime New Zealand, Matagaluega a le ACC. 6 minute 11 i le taeao na lana sua le tai Aukilani, toe sua le o le tai i le 25 minute te 11 i le poana nei. 24 minute le 2 le vave na lana sua le tai o Neaga, ona toe sua le o le tai i le 10 minute te 2 i le aoauli o le aso. O le tai sua i Manukau Hits, 10 minute te 1 i le vave na lana sua le tai Manukau, ona toe sua lea o le tai le apo le tasi i le aoauli o le aso ma le tai sua i Muriwai 5 minute i le 1 vave ona lana sua le tai i Muriwai toe sua lea o le tai le 25 minute te 1 i le aoauli o le aso. Faatalofa atu i o tatou atunuu pele o tou finagalo ma o tatou loto Samoa le atunuu pele. Lau 16 minute te le 8 i Samoa. Ia le 16 minute te le 7. Faatalofa atu le agaga faaaloalo o le tautua le Radio Samoa 15 i 3 Amo. Lai manaia le tau i Samoa, malu le afiafi, aua o nisi vaega o le atunuu. Manatua lau tatalo, 29 le vela faamauina mai Samoa. Ma lona malu le afiafi e 25. Savaiga i up north, manaia le tau. Mai ai kai hoi kai taia. Silverdale, Albany, o le matua manaia le tau. Ai fe mea au foi nisi vaega. Savaiga hori nā Waikato, Rotorua, Taupo, Taranaki, Manatu, matagofie le sulu la manaia le tau. Savaiga hori nā i Bay of Plenty. Faasolo atu i King Country, Gisborne, Hawke's Bay, Laumua, Wellington, o le matua manaia. Faasolo atu foi na malu, ua uma le malulu. Se vaaiga foi na ua Rubber Palms, the North Navy ma Hastings Tauranga ma nisi vaega o nuu tu tuaoi se i paia lava le pito i lalo i South Island, Christchurch ma ona nuu tu tuaoi le Crusader. Hard to beat. Se vaaiga na tala le tau ma le tala le tai vaaiga si o tatou atunuu i Samoa. O lo o manaia le tau. Ia, o lo o pisi. Manatua lau tatalo, le faiga palota, tuu i le Atua, ona uma lea o mea uma. Fai le finagalo o le Atua, aua ia outou, aua ia matou. Fai le finagalo o le Atua. So, vaaiga lea le tatou polokalame le alagaupu, tapenaina a Siama Tuivea. E ofaga manu i uluulu o laau, auā e fafaga i fuga o laau. A o le tagata, e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. E te le lilo, e te le lanu. O le tala e faapea o le auuso teine o Sina Faalua ma Sina Poula mai le nuu o Vailele. Na o e ave le vai e fofo ai le gasegase o le Tuifiti ina ua saili fofo mai i Samoa. Ae te i ane ua o atu nai teine ae faapea mai Tuifitu, Ia ave le ua suasami e sasaa i fafo, ua manogi aava mai le mea, ae o mai o oulua lava o le fofo o lou mai. Malie foi taga o lea ituaiga gasegase faapea. Ia, ona nofolua ai lea o teine vailele nei i le Tuifiti, ona maua ai lea o tama e toalua, o Suasami Avaava ma Saulatetele Upega o Fiti. E oo la i le isi aso ua fesili mai Tuifiti iā Sinapoula, Po o a ni mea mananaia e maua i Vailele i Samoa? Ia ae tali le teine, Ia, na o si ou mulivai o Vailele. Afai e te faamalu ai, e te le lilo, e te le lanu. O upu e faailoa ai le agaga faamaualalo. Ioe, faamalulu atu i sou paolo ma sou faamalumaluga. Pau lava o se faifua ua maua auā lou afio mai, talofa e, e te faamalu, e te le lilo, e te le lanu, ae talitonu o le a faaatoa e le Atua. Manuia lau faasouga. Ia e talia. Sipoga o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Amerika Samoa ma le afioaga o Fagaitua Amerika Samoa matagofie. Ave lou soifua, ave lou ola ofoina mo le Alii. O le a le matagofie o le lalolagi a maumau a le soifua. Tatou patipatia lona matagofie i lenei aso. Talitonu fea lava sa fetalaloai ai le malu o si o tatou atunuu i le ulufafo ma le ulufale, tapuaiga i tuaasinasina le atoa o le atunuu, le aufaigaluega totofi, e oo lava i alo ma fanau. Talitonu aua le itia mea uma i le faatasi mai o lo tatou Atua. O le a se talatala? Lagona le faatauvaa o le tagata soifua, e a matafa foi o lona viiga o le faamanu ma le faafetai. Ua ono mea ma tatau ona viiga ua po eleele lenei aso, tausi mai i lo outou soifua ma lo tatou ola. Le fesiligia le alofa o le Alii, o ananafi ma le aso, e oo lava le faavavau. Tumau ia te ia lona lava viiga nei ma aso uma e le aunoa. 27 minute ua tea i le itula e 7 i le tautua le Radio Samoa 15 93 a mo le po o le Aso Tofi 14 Aokuso 2025. Suafa manumalo lo tatou Alii o Iesu Keriso, folafa ma faatalofa atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu, mai lava i mauga maualuluga paia se o aupito itiiti, talofa, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le folau, viia le Alii. Tatou fetapa'i i luga o peau ma galuea i le tautua faaauau le Radio Samoa 15 93 a mo. Faatalofa i apaau o le talalelei o lo o faatonu ma aulia so o se tafa o Aotearoa nei. Lalolagi atoa aemaise o tovine o tausuina le vai o le soifua aua ni agaga mo ia ma lona malo. Alofa ma faatalofa atu, talofa, talofa lava. Faatalofa i atunuu e malumalu o le atunuu, lea lava e vaavaai i le ao ma le po lau taupati mai, ia aemaise o lo outou taliaina mai atunuu e mamao le tautua a le Radio Samoa 15 93 a mo tautua mo ai 7 aso o le vaiaso 24 itula. O alofa ma faatalofa atu. Talofa, talofa lava. Faatalofa i so o se maota gasegase i maota ma laoa. Faataotolia le malu o le atunuu, gasegase o le tino. E manatua pea outou le tatalo, a ua silafia e le Alii. Te augani atu i le ao ma le po e tali i le Alii. Le mana o lana faamalologa o lo o pai atu, pai ane, pai ifo. Maua le malosi. Faaaogaina lo outou soifua mo lo tatou ola mo ia ma lona finagalo. Le faagaloina foi i latou o tuli faasalaga i uso, tuafafine o tinā. So se toese, ia, i ai le filemu o le Alii, talitonu e te lagona le tuumuso o le Agaga Paia. Afine foi mai, atalii foi mai. Faamanatu pea le Salamo le ui ona atamai ai lea o ia ma toe foi i lona aiga. Alofa tele atu. Nofoaga e le fia oo i ai se isi. Ae matou te le o faagalo outou o lo o tatalo pea, vave mai se laolao, se laofie matagofie. Ia tatou feiloai i le matagofie o le Alii e ofoina le soifua ma le ola mo ia ma lona finagalo. E oo lava nai alo ma fanau tama ma teine, e a ma lenei aso aoga. Ia, viia le Alii, o lena ua feiloai ma matua, sa valavala i le ao, taimi e feagai outou ma aoaoga, o galuega, ia, faafetai foi i matua i lo outou le faalogologo tiga. Ioe, e i ai taimi e tau faavaivai ai ona o le malulu, ia e malo lava le tu faatasi o le tama ma le tina, a oo ina selesele mai, e maligi ou loimata o le fiafia e vivii i le Atua. Tali le Atua. Galo ai lou sautia i le po, galo lou laina i le ao. Aisea? A lea ua e silasila ma e vaavaai, savali ane i le laina umi lava po lele, ma le pulou umi, ua matua galo ia oe. Taimi na e tau faavaivai ai, te alo e momoli, feteenai ma le tina, po o ai e alo e momoli. A o le lototele. Ioe, o le tatalo a mataala, tatou te maua ai mea sili. Ae faamalo faafetai i matua, lumanai lena, i alo ma fanau, afioaga ma alaalafaga, aemaise Ekalesia, o le Malo, faalapotopotoga. Ia, manuia outou tama ma teine, o le usitai o le mea taua lena, a o le sili ona matau i le Atua, o le amataga lena o mea lelei. Manuia outou lumanai tautua lena. Numera 1, le gagana lena, le meaalofa a le Alii na foai ia tatou, tatou te talatalanoa ai i lona matagofie. Aua ne i galo le tama ma le teine, maua, e goto i lou loto, tulou, le gagana numera 1 lena. A oo ina manuia lou taumafai e te fiafia. Leai lava se isi e toe alu i ai e totogi ai se tupe e faamatala upu ia te oe. Faa-Peretania, toe liliu lava e oe. Ia, fiafia outou matua, o matua o outou matua, aemaise o Ekalesia, uo ma e masani o aiga. Tama poto oe, teine poto oe, lua gagana. Ia, a o lena e oo foi i le fa gagana e te gagana ai. A numera 1 lena ma le numera 2 ua lava lena. Viia le Alii. Lea ua 29 minute ona ta lea o le itula e 8. Momoli le faamalo ma le faafetai i le afioga ia Leiataua Savea L. Harrington, malo uso galue. Ia, e ui lava tau leai se leo o si ou uso. Ia, a fea lau vaiga o le vai o le ola le. Ioe, ia, alofa atu, manuia le foi atu i maota ma lawa. Toe foi mai foi le afioga ia Leiataua Savea L. Harrington, tou te mafuta i le aso a taeao. Ia, tatou mafuta seia paia foi se taimi o le afiafi. Faatalofa atu ia Craig Carvelo mai Hauaʻi, Kona Hauaʻi. Aloha! Fai mai la ua fia, kākoga 11 i le pō o. Oi leai, ua 11 minute te le iva. Ia, a o le aso 13 latou, a lea ua aso 14 tatou. Ia, alofa atu mo outou e atunuu e mamao. Faatalofa atu i faletua ia Ropeta Pele Masina, faafetai mafuta mai ma le aiga Ropeta Pele Masina, alofa tele atu. Tama matua, tulou le suafa o le aufepipili Ioane, malo le folau, ia o lo matua, soifua manuia ma le faletua ia Sala Masina, alofa tele atu, manuia le afiafi. Ia, faapea foi ia Rimusia Sapati, ia, malo lava. O le sao o le fale ua uma galuega. Talofa atu foi i le tuafafine ia Sitoe, Naya, ia, ma Petri ma le nofo alo o le Patsis. Manuia foi le afiafi ma fuafuaga faafetai mafuta mai. Ia, ma i latou uo mai masani, i latou uma lava o lo o mafuta mai luga o le api o foliga, luga o le YouTube channel, alofa tele atu. Ioe, puni ala vaa, ia, matai foi lenei afiafi, faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ia Lale Peteru ma le faletua ia Vini. Ia, manuia foi lenei afiafi le atoa o le tatou atunuu, le aufaigaluega totofi, latou i luga o le ala, faamolemole, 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 aua le faaaogaina le telefoni. Taua le loli le i mua le i pasia moli, taga'i faailo i luga o le auala, leai se isi i luga o le Tulafono saogalemu le taunuu i maota ma laoa, viia le Alii. Ua lologo le fua ma le pao, sa tuala. Susuga ia Tala Tala Taiga, o le aiga alofa atu manuia le afiafi. Tui sa vai lupe muni e alau faalogo, Tafia tali ai se tufatufaga se umalo. Oi Samoa e, oi Samoa e, Ea ea sau faafofoga e, Oi fimalie i si ou itulagi e, Ua e masani i le ai niusami e. Si ou nuu e, e le matua mamao, E malu lava le savili i le tafao. O le aai ua ese le o. Ea ea sa u faafofoga e Oi fia malie i si ou itulagi e Ua e masani i le ai niu sami e Oi Samoa e, oi Samoa e Ea ea sa u faafofoga e Oi fimalie i si ou itulagi e Ua e masani i le ai niu sami e. Taimi tule mai 20 minute ona tala le itula e 8 na ua tala le tatou laina o aso i fua le malu o le atunuu 377 1593 le numera tatou email on the air at radiosamoa.co.nz Facebook page ma luga tatou YouTube channel maua lelei. Malo le soifua. Ia. Talofa. Talofa. Ia, na ua maua le avanoa. Uga. Oi, ia, o lea ua ou luga le lagi. E aga oe i luga o le a po o le vateatea. Na oe i luga o le vateatea. Ia, lelei. Ia, malo le soifua ma le tauakai i lenei itupa o le afiafi. Tai. E momoli atu foi nai ou alofaaga e faatotoa lava si ou tama le faafuafua. Ia o si ou tama lea e igoa ia Maile Vili o Sataoa i Safata. o le mai le Malietoa ia po o le Sa o Pelu le isi ona suafa matai ia po o le Koe ia po o Sa o Pelu. Ia e momoli atu ai o alofaaga i si ou tama ua 72 ona tausaga i le taimi nei pe ana faapea na faalogo i lau mau. Ia leaga lea na fefe lau tama fai mai ou te oti nei, fai mai e sili ai le oti ae sau e sacrifice ia moa. Ia lea ua taunuu ai upu a Iesu. Fai mai Iesu, aua te popole o le oti o lou tama, e tusa le manaia na oti foi na oti na ia le 62 ona tausaga pasi oti ai na ia. Ia la tau sue mai foi i luga i le au aposetolo e fai mai na oti i le 3, 2, 4, 10, ia o lea la ua tau sao atu le mau a Iesu. Ia o alofaaga e momoli atu ai si ou afafine lea o Tunumafono, o Tunumafono a Fuga o le Vao, ia po o Fuga Jesus i inei o Tahuhu, po o Magele foi. E momoli atu ai alofaaga ia te oe ia ma agaga uma lava o nai tama, ia ma agaga o nai outou matua ia omai faatasi ma lou tama. Ia ma Iesu Keriso lea ma le uo lenei e tautala atu ia manuia tele le aso fanau. Ia ma le atoaga o lou 70 tausaga, lea ua 10 nei tausaga o ta ia lea e te sau lava lea e te aapia mai lava i le magu o Iesu Keriso. Ia o le magu foi lea lea na aapia ia Peteru ma Ioane. Ia alofa tele mo oe Taito, ae faafetai tele lava mo le avanoa. Ia manuia foi le aso fanau nei afiafi, ia ma soifua loa ke ipu kasi le ipu. Ae manuia le po. Manuia le po fua, soifua ia. Thank you. Soifua. Ia avanoa tatou laina o aso soifua le malu o le tatou atunuu ma le agaga faaaloalo, ia uma foi tapena se pese le polokalame, ia aua aso soifua le malu o le atunuu. This is your celebration. We getting celebration. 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 This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Ia avanoa tatou laina mo le 40 sekone se i vaavaai po o i ai se tatou imeli api o foliga e maluga le YouTube channel a leai loa pese loa kākou. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. We getting celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate. Mo le avanoa saunoa mai talofa. Talofa. Ia. Ua uma, ua uma. Ah. Ia, avea le faatauvaa o le auauna e fai ma fofoga faaleo o le Pulega a le Radio Samoa. Faamanuia atu aso soifua le malu o le tatou atunuu. Tama, tinā, o uso, matua fafine, sa lava nai fanau iti, o outou uma lava. Faamanuia outou aso soifua i le aso. Ia agalelei lo tatou Matai o i le lagi. Toe faaopoopo nisi tausaga sele soifua ma ola ai. Tatou manatua pea ia avea pea i tatou e faia lona finagalo. Manuia tele outou aso soifua. Happy birthday to you all. Lea la mau sua le pese lea ma sia uo kau aso e pō silafia, ua silafia uma le malu o le atunuu ma pese lea. Si au uo ia Lumanai, Lumanai, alofa atu mo oe ma le faletua ma le nofo alo, faafetai mafuta mai. Ia le kapese lea ka te faamanuia i o aso i le malu o le tatou atunuu. Ia, o lena. Ua mamafatia ua e oo. matagi le ea. Mapuaina le manogi o fugalaau. Nei o le faaea e Samoa o tama whanau. Nei tio a le toea ina fe poa patita oto. I lona losa tausini o ua manumalo i le toa lona loto. O le toa malosi e pule a lona loto. O le toa lea na ia ia le olo. Le semia o lona loto. Ua matua le foaga Samoa ua gao oe lava. I le lalolagi tele o faagatama. Tuafale i le papa, lumafale le moana. E uiina e mativa, ae taumafai lava. O pua le tatunu o si mea magumagu e maua filemu. Tauina ia ui masao le faamoemoe ma le sili autu. Aua lou alofaiva i faagatama. Tauina ia manuia uma o laasaga ma ou ala uma lava. A ua teu ia Mateu, a ia fai ia mafai. O mamana, aua e te faavaivai. A ia mana Samoa, lau tapuaiga. Pei ona talolu atu na mafata i lo lalo faiva. O se faiva tapuaia le mea moni e oe manuia. Tauina ia e manatua lou atunuu pele ma le tapuaiga. Ia polou tino ae malamalama ou mata. O mamana, ia tafe totou ala, manuia o laasaga. Tauina ia e manatua lo ta faavae ia faamuamua. Samoa e o le tama sani o tamana o matou atu i le Atua. Aua ne i o ta faamoemoe i le malosi. Manatua auauna le Atua o lo o pulou ai. Tatalo mo sou taui. Talofa Samoa o au paga malie i Ofutaivalu. Talofa lava Samoa o au lau mata mea alofa. Manatua lelei tio 1593 amo. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. O le fetu aolele ma le fetu taiala aoga amata e maualuga lana auaunaga tau Early Childhood Education po o aoga amata Samoa ma le Pasefika i Magele. E i ai faiaoga lesitala ma faiaoga lagolago ua lava tapena mo le aoaoina o le fanau. E utiuti avanoa o lo o totoe, aua la e te faatuai, ae lesitala nei loa lou alo. Valaau mai i le 021 135 7897, 021 135 7897 e faatulaga ai se taimi e te asiasi mai ai. 1593 Amo Radio Samoa. O le nofo afi o le talalelei ai nei O le nofo afi o le talalelei ai nei O le nofo afi o le talalelei ai nei ai nei E le alo ai se tagata faiaga ai nei E le alo ai se tagata faiaga ai nei O le nofo afi e alu i le lagi ai nei ai nei Abrahama tama ma lana fanau Ua toga tele naunau O au foi le isi, o oe foi le isi Ia viia ai le Alii. Abrahama tama ma lana fanau Ua toga tele naunau O au foi le isi, o oe foi le isi Ia viia ai le Alii. Alima tamatau, alima agavale, Avae tamatau ma le vae agavale. E luelue le ulu, e faataa-milo, e nofo i lalo. Ia viia ai le Alii. O te fai outou ma faifaiva i tagata, faifaiva i tagata, faifaiva i tagata. O te fai outou ma faifaiva i tagata, pe afai tou te mulimuli ia te au. Pe afai tou te mulimuli ia te au. Pe afai tou te mulimuli ia te au. O te fai outou ma faifaiva i tagata, pe afai tou te mulimuli ia te au. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, tatalo ia Soma, tatalo ia Soma. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, ona e tupu tupu ai le, ona e tupu tupu ai le, ona e tupu tupu ai le. Faitau le Tusi Paia ma tatalo ia Soma, ona e tupu tupu ai le. Alaga le siufofoga o le leo leo mamoe i fafo le pogisa po o fea o i ai. Ala. Talofa Samoa o au o Pagamalie i Ofaivalu. Talofa lava Samoa o au Laumata Meaalofa. Manatua le leitio 1593 amo. 2 minute ua tea le itula e 8 i le tautua le Radio Samoa 15 93 amo le malūlū o musika sui fefeloi. Ah, talitonu o lo o e faafogafoga mai, ia aemaise foi taimi o taligasua o le afiafi, saoialo le taumafataga, toe faatalofa atu le tautua le Radio Samoa 15 93 amo le mamalu o le tatou atunuu, nai o tamā, nai o tinā, o uso ma tuafafine lava nai fanau iti, le aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, faatalofa atu i le agaga faaaloalo, malo lava le folau, malo lava le onosai, taupati feau ma galuega o tiute ma faiva ua valaau le Alii tatou te galulue ai. Ia, aemaise lava le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faanonomanu aua Samoa mo a taeao. Talofa atu le agaga faaaloalo i tuaasinasina, talofa e, ia, malo le pale, malo le onosai. Le lava ua tatou vaavaai atu foi, ua agai atu foi i le ifo atu le malulu, o le matua malulu lava, ae faafetai i le Atua i Lana faamaloologa ia te outou, tuaasinasina, faamafanafana a o alofa o le Alii o lo o maua lo outou soifua laulelei, ia aemaise o le feagai o tatou i le malulu, uma le masina lenei, ia ma le isi masina, ia momoli pea i ai le soifua o le tatou folauga e muaau muliau lo tatou Atua e manuia ai le tatou faigamalaga. Ia ona oo atu foi lea i le tau mafanafana, ia ma agai atu foi le faaiuga o lenei tausaga i le agalelei mai o lo tatou Atua. Faafetai i le Alii, ia, puipui foi nai alo ma fanau, taimi e valavala ma matua, e le faigofie e o nai matua a faifaigaluega uma le tama ma le tina, ia la foi e o a o laua finagalo i o laua nai alo ma fanau, ia o lo o tatalo foi laua, ae tatalo foi tatou atunuu mo alo ma fanau, e le faapea e faapito manu ia tasi. Tatou te tatalo mo e o mafutia ma puapuagatia, ai o gasegase ma oto malaoa, taimi o faanoanoaga e manatua le tatalo. O mea e tutupu mai le lalolagi o lo o saili po o ai e pule, ia e faapena lava le soifuaga, o le loto, a mafua mai le loto o le faamaualuga o le tagata, ia o lena. E ala ai ona saili, saili, ia e le fia toilalo foi se isi, ae a tatou manatu i le ala na soifua mai ai le Alii, a, o se luitau manaia lena e uma taga'i ai le tagata faamaualuga, a, tatou manatua le ala na aumai ai le Alii. Faapea se tupu o lenei lalolagi e alu soifua mai se outeo, outeo matagofie feilafi, e, ae le mafai ona alu la soifua mai lalo o le fale o manu. Ua le mafai lava, o le vaaiga a le tagata a, ae na aumai e le Alii faataitaiga ina ia savavali ai lana fanau faatuatua. Ae paga lea, e le mafai susue lava le faamalama ma sisi lava le kaula o le tagata latou, o lena. Ae a tatou manatua ala na afio mai ai le Alii ona tatou fiafia lea tatou te oo ai. Le loto e mama ma le loto maualalo, sole o le manaia ia, o le suamalie ia e ke soifua fiafia foi. E leai lava se mea na nofonofo faamasino fua, ia ma e alu fua, fai tala o isi tagata ma isi tulaga faapena. E te fiafia lava oe, aua o la foi e te alofa ma e usitai i le Atua, ia ma e usitai i le Tusi Paia, le aoaoga sili lena o lo o mai ia tatou, faitau le Tusi Paia ma tatalo. O tatou o le Tusi Paia e teuteu ai le sitting room. A, matua pai lava le Tusi Paia, vaai mai ua saele atu le falesa ma le Tusi Paia, ae taatia e teu ai le sitting room i aso uma. Ia, e taumafai e, a alu loa ua leai se avanoa, tapia ai le TV alu e faitau le Tusi Paia. La, matua pai lava le Tusi Paia i le Aso Sa. Ia ona alu atu lea ua le iloa po o le a le e fai atu. Ia, tatou o i le Tusi foi le Avegelia a Luka, a o la e sue mai, ae sue le feagaiga tuai. E matautia. Fai mai, ia, o le tusi o le autu o lenei aso, e maua mai lea i le feagaiga fou, Avegelia a Luka. Ia, la e alu le sue le feagaiga tuai. Uma ona faitau le Tusi Paia. Ia, o lelei. Manuia lenei afiafi ma le faasaoga i le mamalu o le tatou atunuu. Se vaai foi i nei faasilasilaga ta le 9, ia seu lou paopao i fanua. A le fai a se pisi. Ia, ae faafetai Samoa le atunuu pele, Mai le taele o le agaga ma le loto o taito e lagona le faamaualalo atu ma faafetaia lo outou agalelei, ia ma lo outou alolofa mai i lou faatauvaa. Manatua mai au le tatalo, tatou mafuta le fiafia, amata le fiafia, e iu le fiafia. E ave le viiga i le Atua, te alu ma lou fiafia ma lou talitonu, o lou atunuu e alofa ia te au ma o lo o manatua mai pea lou faatauvaa i la ou tatalo, aemaise o ou aiga, uo ma e masani, uso ma tuafafine. Ia aemaise foi si ou nuu o Satui ma Lufilufi, pea lava o outou faafofoga mai, alofa tele atu, pea foi Samoa. Manatua lau tatalo faiga filifiliga a si o tatou atunuu. Na lou ai oi a mo faamaualalo atu ma ou soso atu. E le faatonuina e taito le paia ma le mamalu o le atunuu. A o le augani a le auauna, tuu i le Atua i lana pito laau e faia lona finagalo. O le tatou tutu faatasi ma tatalo tuu atu i ai le faamoemoe le aso 29 o Aokuso, faiga filifiliga a si o tatou atunuu. Fai le finagalo o le Atua. Aua ia te outou, aua ia i matou. Ia e fai pea lona finagalo. Filifili mai e ia se pati e soifua e matatau ia te ia, e alolofa ia te ia, e faamaoni, e ama tumau le faavae papa e faavae ia te oe le Malo o Samoa e manuia ai. Ma alolofa i si o tatou atunuu. Pau lava lea. Tu faatasi o le tatou tatalo i le Alii. Ia, e fiafia foi le finagalo o le Alii, aua o la e silasila mai, le tatou te o atu ia te ia, ae aua le faia o outou finagalo. Ia, alu atu i i, oso mai i, alu atu i i, oso mai i. A sau la le faaiuga ae le tusa ma lou finagalo, e te toe alu foi e toe saili se isi mea faaletonu. Ia, ona tagi faaūū ai lea o le loto. Aua foi lea na tatou o lava, outou finagalo uma ma tatou, outou finagalo ma tatou loto, tuu i le Atua. Ae a le sau ua le tusa ma lau pati na e filifilia, ia, e taumafai foi lava e saeu, saeu le kaleve foi lele na la mu. Manuia le faasaoga mamalu o le tatou atunuu, manuia le faiga filifiliga, si o tatou atunuu e pele i outou finagalo ma o tatou loto. Faafetai i le aufaigaluega paia a le Atua, le fai tatalo, ia tatou o i le Alii e manuia ai mea uma, manuia le faiga filifiliga, si o tatou atunuu e pele i outou finagalo ma o tatou loto. Pea lava i le Israel moni, sue lava le faamalama, ia ma vaavaai i si ona atunuu pele. Talataina ma le aiga alofa atu. Rem Lemoa, nga wala ku lau pese. Rem Lemoa, my cleanliness. Ia, alofa atu, manuia le afiafi. Alofa e, Malua Peklich, o a mai le afiafi, malulu le koko ngua. Ia, alofa tele atu, faafetai mafuta mai, ma i latou uma lava, Robeta Pele Masina, ia, pe ua misi atu se suafa, faamalie, faamalulu aku. Se i toe alu atu la le tama lea na ou fai si malulu, ae se ou liliu ane, e vaavaai po o i ai ni faasilasilaga i afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu. Ali, ali, ai, ai. Hele ai umangi kala. Taimi tole mai, 13 ma le afa minuta ua tea ai nei itula e 8, tautua le Radio Samoa 15 9 3 a mo nisi o faasilasilaga afioaga ma alaalafaga faafofoga Ekalesia ma nuu. Maia lau faafofoga Samoa. Aua ne i galo sau lomiga tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili. Maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o talatuu o Samoa, o Alagaupu, o le matafaioi a le matai, le faiga o faalavelave, pei o faaipoipoga, maliu, le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, sii faaaloalo, faalagiga o Ekalesia, ma le tele o le gagana faaaloalo. E $70 le tau lea ua i ai mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa, 3643 Hopewell Avenue i Manukau City. Mo nisi faamatalaga, talanoa i lau fofoga fiafia o le matou ofisa o 92621593, o 92621593 le numera, pe tagai ane le shopradiosamoa.co.nz. Fai ai sau oka, ia ke liva atu ai lou maota, ia ma le agaga faaaloalo. Le isi tatou faasilasilaga. I le ava ma le faaaloalo e tau ai ma tou te faasilasila atu ai e faapea, ua i ai le finagalo o tama po o suafa o le tatou aiga sa Tafatoa i Iva. O le a faia le feiloaiga ma le talanoaga a Suli ma Feoi uma o Tafatoa mo Agotia le uluai alii o Iva i le aso 10 o Setema 2025 i le laoa o Tafatoa i Iva, Faasaleleaga i Savaii i Samoa i le itula e 9 i le taeao. Matou te tatalo atu ai ma valaaulia lo outou paia ma lo outou mamalu e susu mai ma tala mai e ao tatou auai i lea aso taupoina auā le faamoemoe o si o tatou aiga. Ia teuteu ma faaleleia lo tatou lotoifale, soalaupule nofo o matai si o tatou aiga sa fuafuaina. Ma o le a lē taofia lava se faaiuga o le a tasi i ai lo tatou aiga i lea aso i lo le auai mai ma le faaaloalo lava sainia lenei faasalalauga le suafa o aiga sa Tafatoa. Tafatoa Uaita Lima, Tafatoa Agasā, Tafa Leti, Tafatoa Iosefa, Tafa Kesio, Tafatoa Laifa Lima, Tafatoa Fuamai, Tafa Moaava, ma isi suli o le aiga sa Tafatoa o lo o nonofo i le aiga. Mo nisi faamatalaga fia malamalama atili ai, faamolemole fesootai mai Tafatoa Fuamai, Fuamai Tafa Moaava po o Esther Tofilau Tevaga, Tafatoa Fuamau 21 085 09095 21 085 09095 Esther Tofilau 21 029 26 67 021 029 26 670 ma le agaga faaaloalo faafetai. Le afioaga o Sapapalii, faasilasilaga i le ava ma le faaaloalo mo tama fanau uma o le afioaga o Sapapalii, o alaala ma papaaao i Aukilani ma Aotearoa nei. O le paia lava lea aua le susu o le Tapaau Faasisina i le susuga i le Malietoa na faalogo i ai Samoa. O le paia lava lea aua Usoalii, susu Toa le Sao na Lua, le mamalu i igoa matua, Mamago ma Liliu, Siufanua ma upu ia te oe Sapapalii. Fia faamanatu atu la tatou lotu faamanatu i le taeao fou e faia, faia le aso 2 14 o Aokuso 2025 i le malumalu o le Ekalesia i Manukau PIPC i le malae Fatugatiti 80 Wiley Road i Papatoetoe. Taimi amata mo le silafia o le sauniga 4 i le afiafi. Faamanatu atu la tatou taulaga e pei ona masani ai. Faamolemole tauau mai lau plate a le aiga mo sa tatou faamalositino pe a maea le sauniga. Alofagia e le Atua faamoemoe momoli atu i ai lo outou soifua so matou ola, tatou feiloai ai i le manuia. Faafetai, sainia e le susuga i le faafeagaiga Reverend Karima Faiai ma le laulau a le mafutaga. Faafetai. Mafutaga alo ma fanau o Fagafau. Ua toe valaau atu lo outou paia ma lo outou mamalu, ae tainane o paolo ma so'u gafa malo ou te malu ai. O le a toe faataunuuina le tatou mafutaga i le aso 16 o Aukuso 2025, 12 i le aoauli i le nofoaga ua silafia. Numera 8 Aua Street o Tau, o Tau Rugby Club, o ai foi se tama fanau o lenei nuu o Fagafau o e maua mai lenei faasilasilaga, afio mai, maliu mai, tatou mafuta ai le faamoemoe si o tatou nuu i lea aso e pei ona taua i luga. O le Isaraelu lava e sue lona faamalama e a ma vaavaai i lona nuu po o a mai. O le valaau atu lea i lo outou paia ma lo outou mamalu, tatou feiloai ai i le aso. Faafesootai mai le laulau i le numera 021 086 23 352, 021 086 23 352, po o le 022 189 3581, o le 022 189 3581, po o le 027 697 091, o le 027 697 091, ea ma fesili mo le Taitaifono ma le laulau. Faafetai o le Taitaifono ma le laulau. Aiga Sa Lua Fau, matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa, tulou, tulou lava. I le ava tele ma le faaaloalo matou te faamanatu atu ai le mafutaga i aiga Sa Lua Fau, aemaise Paolo Magafa e malu ai si o matou aiga i le pitonuu o Tafito i Magiagi. O le a faataunuuina la tatou mafutaga e pei ona talanoaina i le Maota o le Afioga i le Taitaifono, numera 14 Pesalo Place i Otara, 23 o Aukuso 2025 i le itula e 11 i le taeao. Faamolemole, manatua mai sau plate mo se tatou faamalositino i le aso. Nisi faamatalaga silafia atili 021 080 66178, 021 080 66178. Faafetai o le Taitaifono ma le Laulauafono. Mafutaga Aiga Faletoi i Satupaitea i le ava ma le faaaloalo tele, faasilasila atu ai le mafutaga alo ma tamafanau tatou aiga i Faletoi Satupaitea o lo o alaala ma papaaao i so o se itu o Aukilani e faapea, o le a toe faataunuuina le tatou mafutaga i le Aso Toonai nei, le aso 16 o Aokuso 2025 i le afa o le 1 i le aoauli. Faamolemole ia utagia mai lenei faasilasilaga ma ia manatua mai lau lafoga ma nisi o vaega aua lo tatou faamoemoe i le Aso Toonai. Mo nisi faamatalaga, faafesootai ane le 021 084 0978, o le 021 084 0978, po o le 021 262 9703, 021 262 9703. Faafetai Sainia Asiata Nuuausala, ia ma le tama matua o le atunuu Lautafi Sinapati o le Taitaifono. Mafutaga Sagata Ana paia i le Ulumoega i le ava ma le faaaloalo tele lava i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga o Sagata Ana paia i le Ulumoega. E talitonu le auauna o lo o manuia outou uma i le alofa faasoasoa o le Atua nai o tatou aiga. Viia le agalelei o Iesu Keriso lo tatou Faaola. Faasilasila atu ai ma le ava e tatau ai i lo tatou la tatou fono i le aso Toonai nei 16 Aokuso i le 12 i le aoauli. O le tuatosi mo le silafia numera 14 o Tara Road i o Tara lava. Tatou soalaupule ma faamalamalama nisi o mataupu talu mai la tatou sailiga seleni e pei ona tatou auai faatasi i lena aso matagofie. Faia ma le faaaloalo tele lava sainia e le Afioga Patele Michael Alipia Enderman, faatamā o le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau. Ia, ioe, ua maea. Ia, o nisi na o tatou faasilasilaga afioaga ma alaalafaga, faalapotopotoga i Ekalesia ma nuu. Ia, e leai se faiva e asa ma se maumau Samoa le atunuu pele, o le a lava se taumafai le auauna ua le atoatoa, ia le taumafai atu, ia, vaatele pea lou agaga kerisiano faamolemole magalo ai la outou auauna. Ia, nisi mea e fia silafia atili, talanoa i lau fofoga fiafia si o matou ofisa i le 0922 1593 le numera. Ia, talatalanoa i ai faasilasilaga e ao ona totogi aua le tautua a le Radio Samoa. Ia ma nisi o faasilasilaga o silafia, o 922 1593 le numera, ma e manatua o $70 le tau o le tatou tusi faalupega, ia ma le agaga faaaloalo. Faafetai tele mai le Pulega a le Radio Samoa, momoli atu le faamalo ma le faafetai le atoa o le tatou atunuu lagolago mai, ia aemaise lava o lo outou taliaina o le tautua a le Radio Samoa 1593 Amo, faamanuia le Atua. 24 minute ua tea le itula e 8, faatalofa atu Rem Lemoa, pea foi ia Malua, Beckridge, faafetai uso, nia le afiafi, Niko Laulu Kalo Fae, la e alu a le savaliga le One Tree Hill i Liverpool i Australia, a ua pogisa, ioe, tauloga foi maota ma lawa uso, ia mai se isi ke ua lavea se uila. Alofa tele atu Niko Laulu, ia malo lava le mafuta mai, ioe, e faapena lava, faiaso le alii, taimi foi o le upu a le atunuu, feiloai, feiloai, tetea, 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 feiloai, feiloai. Ia e faiaso le alii, ia fai foi, ia tae malaga, Niko Laulu ma le faletua ma le nofoa, ia lea foi ua tatou feiloai i le soifua manuia ma le lagi e mama. Alofa tele atu mo outou i Australia, Niko Laulu ma le faletua ma le nofoa, faafetai tele lava valaau mai. 25 minute ua tea le itula e 8, tautua le Radio Samoa 1593 Amo. Tala le tatou laina, le a lava se mea e te finagalo i ai, talatalanoa mai, fai ua misi se aso soifua o lena, ia talanoa mai, molimoli nai alofaaga, tala le itula e 9, mai lou ao avatu lou lima. Ua malulu. Like Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialo, aua le suia le gila o lau leitio. Ae evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Malulu a 29 minuta ua tea le itula e 8 na o tala tatou laina, ia pule mai lava ia lau afioga lau susuga, ia ni alofaaga foi po o le a foi se mea e finagalo ai, se aso soifua o misi, maua le avanoa. Malo le soifua Aitau. Malo le soifua lau Afioga Kaiko ma lau Susuga Leia po lau Afioga le Matua Taulagi, malo le soifua lagima lagima tapi lau Afioga Kaiko lau Susuga le Aoao. Faafetai, o a mai le faitoe a taimalie. Manuia le alofa o le Atua, la e makamaka lana TV i mea Samoa ia Asiata ma le Ataua, le Ataua le sau mai Amerika. Ia, alofa tele mo oulua, manuia foi le afiafi, au maua le avanoa e tau. Alofaaga Kaiko. Ia, lelei. Ia faafetai Kaiko mo lou avanoa. Ua momoli atu alofaaga i le susuga i le faafeagaiga ae sa fetalai le Vao Ese Faletua Alofa ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga Aipukau Alafau ma Amanda ma le Nofoalo. Susuga i le faafeagaiga a Filipo ma Leiku, i Taitai o Sogi o le Ekalesia Nasaleta Filipo ma Leiku ma le Nofoalo. Faapea le susuga faifeau malolo Lima Sefu Silipa, tamaitai faifeau malolo Lima Sefu Silipa. Faapea le faifeau ia Vaoele Mativa, si matou faifeau ia Vaoele Mativa ma le faletua ia Grace. Faapea le faifeau, susuga i le faafeagaiga a Tafesilafai ma le faletua ia Miliama. Susuga i le faafeagaiga a Sipa ma le faletua ia Alika. Susuga i le faafeagaiga a Finiaso ma le faletua. Le Apaitio Faelua ma Ulanita ma le Nofoalo. A mo Tauluagafa ma le faletua ia Aileni ma le Nofoalo. Kaimalie Tapumanaia ma Peka ma le Nofoalo. Tanuvasavasi Kaimalie Levae, alofa atu i Tanuvasa Kaimalie Levae Tanuvasavasi. Faapea le tina matua ia Kalo, le faletua ia Kalo ma Mea Famuiga Laulima ma le fanau. Faapea Toamalatai Paulo ma le faletua, Mailaka ma le faletua ia Kuini. Kaimalie Fuapau ma le faletua ia Pepe, Logologoalii Sokaa ma Hana ma le tina matua ia Vaaiga, alofa atu Kaimalie ma Ipukau, faapea Fuimaono Talosa ma Lolosiu, faapea Aiono Elisapeta Tagaloa Papuisen, alofa atu Ipukau ma Kaimalie, Kaimalie Peter ma le faletua ia Siainiu, Siainiu ma le fanau, ia Potai ma Vaoele, Sarai, Miliama ma Oli. Faapea Sogi Alofa ma faletua ia Kaugaola. Faapea Kaimalie Vaofusi ma Helen. Alofa Kaimalie Vaofusi ma Helen. Faapea ia Fealofani, tina matua ia Fealofani, alofa atu Fealofani, alofa atu Fealofani, maua le malosi o oe tina Fealofani. Kaimalie Sigave ma faletua ia Kele, Malepe ma Sulika Osikalia, Tufuafine Wellington ma le uso a Faamoe a Pinelu, Leau ma Lili, le afioga a Leau ma le faletua ia Lili, faapea Kaimalie Kalifa ma le faletua ia Alieka, faapea le Fomaki ma Eseka ma le fanau, Fei ma Pita ma le fanau, faapea Kalua ma Leofatai ma le fanau, tina ia Sika, malo le malaga manuia Sika, faapea so o se Matautu Lefaga, so o se Lelepa Savaii, so o se Aleipata, so o se Leulumoega, so o se Lalovaea, Kaufusi, Togafuafua, Lalovaea, Togafuafua, Kaufusi, Aleufi, alofa atu i Kau ma Kaimalie, alofaaga e avatu ai i Kau ma Kaimalie Pemika, i Kau Sefo ma Kaimalie Pemika, faafetai lava Kaiko mo lou avanoa, alofa atu Kaiko i le faletua ma le nofoalo. Tai lava i tau, manuia foi malologa o le po, faasoifua ia. Soifua e Kaiko. Soifua. Malo lava le onosai mai, talofa. Talofa. Malo le onosai mai. Talofa si ou alofa Kaiko. Malo le soifua lau Afioga e au ma le faletua ia Lili, le nofo alo. Malo le folau ia oulua matua. Malo le galulue. A uma loa ona ta talanoa pei o lau tala masani foi lele, a uma loa ona avatu ou alofaaga ma ta talanoa e alu loa i le fale ua malulu tele. Faafetai ua ka inu. Lau pule lea, lau pule lea, au e uma loa ou alu loa, faafetai. A o le mea sili na ua uma mea o faasilasilaga ma. Tonu lava. Ia lea ua uma, uma polokalame o le po, ia. Uma polokalame o le po, ae alofa atu i le Tai lava le aulo. Galuega faitoatasi le malulu. Tai lava manatu mai. Ae faafetai mo lou avanoa. Ia, saunoa ia le au. Ia, e faaletele ni alofaaga, ae o le a sui lau talanoa. Ia. O nei lea e tapuai lau au le taaloga lakapi foi lea o le liki. Oh, okay. O se taimi nei o le kuata i le 10 e sau ai le taaloga foi lea a le lau au foi lea le penilifi. E, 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 ia. Le pusi taufeai foi lea a Ausetalia. Ka Taala ma le au lea kulua pei a o le le au lea kulua aua o lea ua see atu le penilifi i le kufa a. E, ia, A o lea ua see mai le uoli i le kulima. Talitonu e e alu alu lava foi toe siamupini le penilifi a talitonu. Ioe, e, e koe, koe malo lava kama ngā. A o kama ngā e, kua lelei lava lako polokalame ngā e whangasolo. Faiga mea. Kau kau e ala Niu Sila lea coaching le penilifi a. Ai a, kama ka kou kama ngā. Ioe. Kama kiki i Mount Albert. Ai, sa, sau e koe vako le Warriors. Ah. Ioe. Oka, oka, ia le sa le tese o le All Blacks ma Argentina a. E, o le vave ao, e ngā sau. Ah. Le, o le 2:40 ia e whakau ia ku o le uma o le taaloga ma le sauni le lotu. Ai le uma la, momoe loa ai le o le lotu. E ai, tauaga o le lotu. Māngai ke le, ua upi ama i lau finagalo, ese le māngai o lau wha, e le malosi e alu e makamaka, e mai mola ka pi. E le ala po le makamaka. Ai, wha alu pale sa. Ah. Le ua, a ka Ia, lau pule lea, māngai le wha malosi, le au, whafetai. Ia ngā kou whaaponga mai a umanga mai mō kou lau pi, ia, wha malosi loa, ave lau kaulanga pese, ma kaulanga o viinga. Le asi ma fiu ma le au vaega uma ia o ke iloaga i nei le matou pekuga. Ia. A uma la ka pi, ia o le lotu le mea sosoo faamolemole ma lou faaaloalo. Manaia ke le. E le se fautuaga e le aoaia a o le fautuaga ia te outou le auso. Faafetai, tai mo le fautuaga. E le o se alofaga masani lava alofa atu i le fanau ai ua fai se malologa. Ia o i ai foi nisi o o maitau mai le leo o le toeaina, ia alofa atu, o la e silafia e le Atua outou igoa ma outou suafa. Ia lava. Ioe, ae tuu ia le avanoa se i alu ia, ia taito se i fai sana malologa ua alu lenei vaiaso, sosoo aso, sau le manava amata i le 9, manava i le 12, toe sau le 4, oi talofa. Ai, ai lava. O na pau ngā alofa tele atu ia ia te oe taito ma le toalua ma le fanau. Ai lava le au malili. Alofa atu foi i si ou uso. Niu kapuai. Ama o niu kapuai ma si ona faletua. Ia. Faafetai mo alofaaga le au mo pea le malosi mai le alii. Se lomaloma o lumanai. Faafetai, faafetai mo alofaaga mo le malosi aua tofi ua valaau ai le alii. Manuia foi malologa o le po ia oloa ma le fatualii ma le nofo alo. Tai mo faamanuiaga ae feiloai pea. Tatou feiloai pea ae faasoifua ia mo nei afiafi. Soifua au, soifua ia, soifua, soifua. Malo le onosai mai, talofa. Talofa. Ia, mo le atu alofaaga, malu le atunuu, nai o tamā, nai o tinā, aemaise lava tuasinasina, ia ia le faamalologa a le Alii, ia ma i latou e le o atoatoa le malosi, so o se maota gasegase, maota malaoa, alofa tele atu taito mo outou, aufaigaluega totofi a le Atua, ia, mo lo outou malosi, tino faasilisili le agaga, la outou galuega folafola, maua ni agaga mo ia ma lona malo, alofa tele atu le atoa o lo tatou atunuu e oo lava nai fanau iti ua o mai masani, o aiga, ia pea foi i atunuu e mamao, malu o le atunuu o lo o faapena foi ona mafuta mai. Ia alofa tele atu tatou ma outou i le malu o le atunuu. Faapena foi i latou o lo o asiasi mai totonu i Aotearoa nei, mai le itu ma le itu o le kelope, talitonu lea ua taunuu mai le agalelei o le Alii, aemaise lava o le omai si o tatou atunuu Samoa. Ia, lea ua feiloai le agalelei o le Alii. Ia, manuia foi, o pe ai foi se taimi toe taliu, ia, o le alofa o le Alii e faapena ona toe maua ai foi faigamalaga foi nai o tatou, si o tatou atunuu i Samoa. Samoa le atunuu pele, ia, pe lava ona valuvalusia a o le laau e le faatonuina, o lena e le aoaia e lau puaa mafaiga, o le tatou tatalo tuufaatasi. Taatia ai nisi o tulaga, nisi o tulaga o lo o faapena ona talatalanoa ai, tatou tuutasi i le Atua, tatou te maua lona filemu, ia ma le tali e fiafia uma ai tatou. Faiga filifiliga si o tatou atunuu e le o toe mamao, toe 2 vaiaso pe toe 14, 15 aso faataunuuina lea, le aso 29. Tatou te le filifilia o ia, upu o le Tusi Paia, Afioga Paia a lo tatou Atua. A o ia e filifili mai tatou. O le tatou tatalo tuufaatasi e malosi. Faia le finagalo o le Atua, aua ia te outou i outou paia ma outou mamalu. Aua ia i tatou e fai le finagalo o le Atua. Manuia foi le faiga filifiliga, aemaise o le atoa o le tatou atunuu alofa tele atu. Toe tuu atu le avanoa lea mo le 40 sekone seaʻu mai le pese lea ma nai faasilasilaga ia, ia ona malolo ai lea ma le agaga faaaloalo. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9 277 5812. Susu mai manu kau ne Omega Cast. Umalole keisi le Omega Cast. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Māngere faapea Manurewa mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau le telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Māngere i tafatafa ane o le McDonald, a o Manurewa i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Radio Samoa. 105.3 Amo. Talofa Samoa, o au lenei o Kaasi Futialu, aua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593, Amo, Radio Samoa, vevela a! Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Taimi tore mai 15 minute ona taga lea o le itula e 9. Tautua le Radio Samoa 1593 Amo, faatalofa atu, faatalofa atu lau Afioga Tauiliili Unasa Sofia Leota, ia ma le nofo alo, manuia foi le afiafi, aemaise foi le atoa o le tatou atunuu. Samoa le atunuu pele ua taualuga se tautua, le auauna faatauvaa, e leai se faivaeā sa ma se maumau, le a foi se taumafai atu ua sala le gagana, ia le upu a le atunuu sala ia ia Avala, faamoemoe lou agaga kerisiano ou te magalo ai. Faamanuia le Atua i malologa o lenei po, ia upitia i tatou i afu lautele o lona alofa tunoa, tatou momoe ma tofa filemu i lona agalelei, alafai i le taeao le manuia, tumau le alofa ma le agalelei o le Atua i le tou soifua ma lo tatou ola, alofa tele atu. Faamanuia le Atua. Tatou taloto le auauna, soifua ma ia manuia.